Mira, yo lo primero que te quiero preguntar es ¿qué es lo típico, las cosas típicas que tú crees que la gente subestima o infravalora de la peligrosidad de estar en la naturaleza? El frío, directamente. Es una muerte dulce, Ajá. pero te tienes que preparar lo máximo posible. Prepararte de diferentes maneras, con la ropa adecuada, sabiendo refugiarte del viento, que es lo que te puede destripar de una gran parte de tu calor corporal, sabiendo hacer una hoguera en caso de que sea necesario, llevando un botiquín con una manta térmica, eso también puede ayudar. La mítica manta plateada que te la pones, que refleja tu calor.